Jadi saotik tulang, tung pe songon i tulang na boi tarpatupa hami di adopanmuna. Ala adong do dison dipatupa hami songon tuak tangkasan. Ai dia tulang, ba uas hamu di pardalanan. Tung pe songon on tulang na tarpatupa hami di adopanmuna tulang nami, na tulang nami las ma roha. Amang pande na malo, pasahaton nami ma tuak tangkasan on tu adopan ni tulang nami. I do asa didok natuatua na mandokkon di Toba Sinabayon di Toba, nilangkahon bak langka simanjojak, molo manortor tangan di langan, nang unduk nang simanjojak. Alani i baen damang gondang na hombar disi na hombar.